kei hong sung in, kei hong hia in, ka Honpa aw, ka suakpi aw. Dittakin na ka lim hong zel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Hong theikhial ngei lo hi, hong telkhial ngei lo hi. Amah muanna sungah dotna khempeuh veng hi. Vanzetna thusia le siate pan na tate hong cingkem ngiat ta in. Tuni nangmah biakpiaknate a limci siangtho nangmah hong sang ngiat ta inla, mimal khat ciat tungah Topa nangmah kiang pan na Kha Siangtho ompihnate, na Kha Siangtho hopihna awte sangin nangmah thu sung nuam a sa sesem ing. Kong na tate thupha nong pia a, hunte thupha nong pia, phatnate thupha nong piahnate lungdam hong ko kawmin ka Topa Jesu min tawh thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Nuam ei, nuam ei. Neltaka worship hong makai a ta, a tanu tapate tum gim tungsakte Topa in hong zatsak semsem ta hen aw. Ina tu ina thuzaksakna lamah pai ni ina, khangno lam numei lam khit ciangin ah, upa lam panin ah, sangpun thuzaksakna khit ciangin ah, Sunday school te a dingin nangman thungetsakna hong neihsuaksak pah lecin ci maw. Tua khit tak ciangin ah la dawng khat a sa dingte na kiging un la cih hi phot in ci. Kua pen hiam den ciang kisam in cin. Tun thuzaksakna khangno lam pan om leh, tua pan numei lam pan, upa lam pan, upa lam panin ah sangpun a man ciangin ah, na Sunday school te a dingin ah thungetsakna tong zom suak pah ding hi cih tua ciang kisak in hi le lungdam ei. Maikal khangno hun gelna tawh hong kipan ning in ah, Maikal khangno hun ah chairman hong sepsak ding pen Nancy maw, Nancy hi in ah, Lai Siangtho lotnga hong simsak ding pen Koppi, Muangpi le Zunnu hi in ah, Lai Siangtho simkhopna ah hong makaihsak ding pen Tuatuang maw. Tang Tuatuang, Lai Siangtho et simkhopna hong makaihsak ding maw. Tua khit ciangin ah, Maikal ciangin ah i pawlpi kum 14 cinna anniversary kibawl ding hi man ah, khangno lam pan zong nasia taka la kiging hi na maw, khangno hun ah zong la kisin lai ding hi man ah, kuamah peuh nong pai kim ciat ding na zong zawn nuam lai ing. Ina tua khit ciang tukum pen, nungkum a ZBC khangno khawmpi a pai, kipai mah dan a zong mate, i pawlpi pan ah, Lansei pen a lang kisiksak ding hi man ah, kuamah ciat hanciam leuleu ni in ah, March kha 29 ni ma maw, March kha bei ma hong zasak un in ah, paikhawm ngeingai leuleu ni ci-in ah zong zawn kik nuam lai ing. Tua khit ciangin ah tukum pen, i theihsa mah bang a mate khangno camp zong, youth camp zong a kibawl ding hi in ah, August kha ciang hi ding maw, tun pen a munte zaw kizonzonnate pen, kician mah, a kician dekdek ta ahih man ah mate, kuamah peuh lawp taka kiging dingin ah khatvei hong gen pha nuam lai ing maw. Na thungetna zong hel ni in ah, khangno kuamah peuh, August kha ciang hi dingin ah, youth camp ah a kihel kim ciat dingin ah khatvei hong zawn phapha nuam lai ing. Ina nu le pate na zong tate hong thapiaksak un la maw, i vekpi man ah hanciam khawm ni ci-in ah, hong zasak nuam lai ing. Lungdam e leh. Hai ve, naupangte a dingin ah thungetsakna den ciang, thuzaksakna ding tam lo hi te mate, tua khit ciang hi vet ni in ah, Maikal pen Lai Siangtho sim ding ahih leh, Johan masa a lian 1 a neu 1 sung hi ding a, tua khit ciangin ah, Ninga ni home cell pen, Zomi Nam Ni mate, tua tengah i vekpi in zat khawm dingin ah kigel hi tuak maw, tua khat i vekpi in ah tua tengah nuamtakin zang khawm ciat ni in ah, Sani ni pen, Sani ni thungetna ahih leh Pa Kham Cin Sangte in hi ding hi maw, Nu Mamangte in hi ding hi cih tua a kizasak hi ni leh, nakpi takin lungdam ei. Tua ciang nute ni pen genkhol ni ei, nute ni in la ki request in mate, i theihsa mah bangin ah la teel ding ci-in kei hi kimkam ka hih ciang mate. Tu na teelteel hi maw, papi teng khempeuh, la sa ding aw na kisin khol un mate, tampaya tui khawng na dawn khol un cih khat tua kitheisak ni. Phone number tua, la a na hat ciangin ah phone number ah, phone number kong la dia, tua khit ciang a la, kikhak ding hang a, diktakin ah Nute lunggulhna mate om mah bangin ah a hoih penpen dingin ah vik dingin ah cih tua kizasak khol ni. Lungdam ei leh naupangte na omna pan hong dim ngei leh en thungetna hong neisak ni maw. Vanglian a minthan a kim kong biak Topa Pasian, nuam ngei, lungdam ngei Topa, nangmah in tuni sun hunte nuamtak nong zaksak a Topa, ka hunte uh tua tan ciang nong gualzawhpihna teng lungdam in na tungah lungdam thu hong puak masa ung Topa. Tu-in zong Topa nong piaksa Topa ka tanote uh nangma thu nungtate tawh makaih dingin ah Topa kithawi ung ei. Tuni a sin ding Topa nangma kammalte zong Topa sia siamahte tungtawnin panin ah Topa, aw Topa ki-ready khin hi. Sinsak dingin Topa na khempeuhte Topa nangmah thakin thupha piaksak tan la, naupangte ahi zong Topa, aw a hilh ding sia siamahte zong ngaihsutnate Topa na a thak thupha piaksak ta in. Kha Siangtho Pasian in Topa, aw na kithuahpih ding utin Topa Jesu Khrist kha min thu ngen in Kha Siangtho ngap ing Topa Pasian aw. Thuzaksaknate hong kician ei mate, khangnote khualzin ding vai hi zong, khangnote youth camp vaite hi zongin ngak la hang ei. Tua banah nute ni hong tun cianga papi teng lasak ding zong mu nuam khol hang ei mate. A kuamate khanciam ni cih maw, tua zong a kisak phapha hi hang ei. Tuna a zak nop mahmah maw, la nuamte lawmte teng la ngai ni inah, tua khit ciangin ah a kizom inah teci panna hun zong a hong hi pah ni ei. Tua lasakna khit ciangin ah teci pang nuam khempeuhte zong baihsa na kingsa na om ni inah, nuamte lawmte teng la bang i zak lo hong sawt kik tawh kibang maw, tua kal tampi kihal lo napi inah, inah khutbetna tawh muak ni inah, tua amau la sak khit ciangin ah teci khanna hun tawh zom suak hi ni cih tua kisak hi ni le, khutbetna tawh muak ni le, lasa dingte. Lungdam e, cidam a Topa min phat thei dia i nuntakna hung kawm i biak Pasian minthanna ngah masa ta hen. In Topa hoih tawntung, a hoih tawntung Pasian cih la hoih mahmah khat tawh Topa min phatna hong nei nung. Ni khat ka dah in ni za pei lungkiatna om maw? A hotkho tua hon nawl maw? Pasian om hi. Hon nusia ngei lo, hon taisan ngei lo Topa. Lau loin muang mai ing, Topa hoih tawntung hi. Sinin kisin in, Topa hoihna mu kisin in. Sinin kisin in, Topa hoihna mu kisin in. Na mu ken zaw thuak thawn na hi ta ding. Sinin kisin in, Topa hoihna mu kisin in. Na mu ken zaw thuak thawn na hi ta ding. Sinin kisin in, Topa hoihna mu kisin in. Sinin kisin in, Topa hoihna mu kisin in. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Topa min phatna hong nei a tate, Topa in mailam hong zasak semsem ta hen. Tua leh teti khan nuamte mai nipi cianga kiging i hih leh zong, mai nipi ciang zong kihong ding. Ahi hangin ah, mai nipi pen i pawlpi kum 14 i cin birthday tawh kituak ahih manin ah, mipi a kuamah peuh i kithum lopi in ah, mai nipi pen inntek siapa zong leng la sia danin amah zong ei kiang hun hong zang ding hong suak ahih manin ah, mai nipi peuhmah pen nai 2 lian ah i kipat theih nadingin ah mipite zong tua i tun sawm ding a, a diakdiak in ah hih music hong van hong lepsakte mahmah zong tua ma in ah nong man theih nading uh cih khat maw, a kicial nuam hi a, ngei bang hang hiam cih leh khat le nih bek i paibaihna tawh zong a kipan thei zong hi tuan lo i hih manin ah, tua banah inntek siapa mahmah muhna zong a tawntung i hi zo kei zongin ah, i kum 14 cin ni khat bek peuhmah hanciam leng a mai nipi ciang kizom suak zo kha thei ding hi cih zong lametna ei le ei a kiguan toto hi ni cih khat maw. Tua zong thuzaksakna kawm in ah maw, kithum nuam le tha kipia nuam hi hang. In ah tu in ah sumpi donna lamah lut ni in ah, sumpi hong donsak ding in ah, Pa Pau Thangpi pa le Pa Kham maw, tua a cial hi ni in ah, sumpi Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah Sia Pau in ah sumpite hong apsak ding a, sumpi don sungin ah Thuei Thuei le maw, sanggamte amau Pasian min phatna la sumpi don sungin ah hong neihsak ding uh hi ci maw. Aw, mai nipi ciang ci leuleu. Dena kei kiang kigen ahih cianga tuate pawl pen bel kitelsiam pah ni. In ah tua le sumpi don sung pen mihon la khat, worship ten hong kiging un la maw. Nomau deih bangbang hi lele. Amah hihte pawl pen a hi thei thu mah hi, hong ki-ap si le man nai lo si ci teng tawh zong hi thei man, ahi man aite a kitelsiam hi pahpah hang ei. In ah Lai Siangtho mun khat sim ning in ah, sumpi dong dingte zong Pa Kham le Pa Pau zong pai un la, hih lai-ah sumpi donna. Hih lai-ah, lai-ah. Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah Siapa in ah sumpi apna hong neihsak ding a, tua khit ciangin ah worship te in ah sumpi don sungin ah la khat i vekpi in ah i sak khop thei ding khat maw, tua a kivaikhak hi ni. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin na neihna uh tawh kizui-in na piakte uh Pasian in hong sang ding hi. Thungetna siapa va sam i pah ni. I sumpite khut a hum in ah Topa kiang apna nei ni. Topa Pasian, tuni biakpiakna dinga kong ken uh sepna bawlna thalawhna panin nong piaknate tung panin lungdamna tawh kong ken uh sumpite, thumanna le cihtakna tawh nangmah adinga kong ken uh sehsuahte, building ading, mission ading, citpiakna a tuamtuam khempeuh tuni-in ah na mai-ah kong puak uh hi. Hong sansak inla na minthan nading hi ta hen. Nang a thuman Pasian hi ci-in ah kamciam a kip na hih mah bangin a thuman mite thumanna tawh kituakin na vantung kongkhakte hawnin thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah ap ung, Topa Pasian. Amen. I vekpi manah a tawpna dong sa ni maw? Verse thum bek om. Itna sisan luangin ka taksa mite, khuamial gimna sung a ka na aw ka za, laina in ka khilua, kua sawl ding ka hiam? A mangthang khate kuanpih khia ding hiam? Lungdam hang e. Tuni Topan thupha hong pia in ah, Topa thawhkik ni in a biakpiakna lui thei i manin ah lungdam hang cih gen nuam hang e. Tuni hong kikhawm khempeuh Topan ah thupha a thakin ah hong piaksak ta hen. In February kha ai ding kal thumna hi in ah, in Topan hong tonpih a ni in ah bel ni 15 hi pan maw. In khalang le ni khat hi le kilawm in, a yang in ah a nipi a pen ni khat ni pen nipi ni tawh kituak ai ciang a nipi thumna hi a. Tena chairman pa hong zaksak sa mah bangin maikal pen i pawlpi kum 14 cinna ahi a. En tua pen i hanciam ding hi cih zong a kipulak phapha hang e maw. Nai ni a kipan ding i hih manin ah, en a hiah tavuan neite ci se deuh leng. En Kawlten bel tavuan ci lo na, winter ci a kiciamte in, winter ci pen ei le ei theihna tawh, oh, hih kei sep ding ahi ve leh ci a theihtelna tawh sepna pen winter kici. En tavuan i cih pen bel hong kisawm manin ah sep lo phamawh ci a ut lo pipi a a sem gaigaite, tuate pen tavuan a pua a a semte kici a. En Pasian nasepna sungah tavuan nei a a sem kuamah om lo in ah, winter seh ci in ah, tena aw kei sep lo in ah Topa na kei a ding hizah ta hong sepsak cih lungdamna tawh a kisem ngiat hi. Tua manin ah maikal pen i hun man mahmah ding kisam hi cih khatna a kong request nuam deuh. A dang khat in ah kei mai nipi kikhop man ma deuh a zong kei ka pai kul thei ding, ka sangvai pen nipi khuang ni a kipan ding hi in ah, nitak ka flight pen nai 9 le cih khawng a leng ding hi in ah, tua ciang a i kibat baih ding pen bel a tua a diakdiak a ki request pahpah hi hang e maw. En kua mah peuh pawlpi mi a neu lian in ah i hanciam tek ding. Tua a khatna pulak nuam hang e. En tu sung teng a dangte bel dam in kei dam pha lo hi pian in nung nipi a in cia in tua ciang a an ne in food poison ngah in ka sung a nuam het lo in a tua tawh a zing ciang thai ciang bel hong hoih zaw deuh sam in a yang a tua khit ciang a ka aw hong bei kei e, hut kei a bang a le ci tua le ka khuh nuam pian khat a om ai ciang a, hih pen bel hoih kei ve e ci appointment ka la saisai in a na khat le hiah a Tukwila Health Point te kiang a ngah in ah a dangte zong kawikawi in ah hiah khat ki cancel in ah na u Thian tun hong pai pah dia nai 3 le minute 20 ci ciang ka lai sai tua hi tak hong pai pah ning e ci a pai pah in ah hong ki test in nak pan a kholh suk, virus om hiam ci a hong sin bangmah om lo ci. Tua leh nang a pen dry cough, a buhkhuh hi lel hi. Tua ciang a buhkhuh za hong pia ning ci a buhkhuh za hong pia in, in buhkhuh za nitak a ka nek pah leh zan a khuh pah ziahziah. In buhkhuh za man mahmah ei cih nop kei a om mawk. In a taktak a saklamte pau a damdawi a cih pen a man hi zaw in maw. In buhkhuh dam za ding hi na i nget ding pen. In buhkhuh za hong kipia mawk ei ciang a kikhuh ziahziah. In tua pan a a lai sai ci mawk peuhmah ci zan i mut lu khia lian leng pen a, i ci kei sawn to kei na, Kha Siangtho la hi buang lo a, buhkhuh in a hi ta ta hong sawn to kei ci a, i mut mawh kei a om kei in. Tua ciang a lawmnu in zong khat vei a gen ngei na, amau nupite, ZBCA nupite meeting na, amau zong a kituak uh ciang a thucin thutang gen hi lo dia. A tua teng a gen khat uh in, buhkhuh za hoih mahmah khat ci a, hong na khat man tawh kikhak kei na, kei zong ka lungsim a suak ai ciang, koi maw hong lak sin aw ci. A man Costco a zong in mu lo in. Hihte pawl Costco a kizuau lo ding hi, Safeway lamah hi ding ci a. Safeway a ka vet leh om pah bilbel. A tua ciang a lei pah in nitak a tui sungah a khah suk ta pawl, so siusiu ta pawl, a thei dong pawl kha om in a. Dawn pah in a, a hoih ding bang kei, ka lai sai nuam pah e, ci in a. A zan ciang a, a hi thei mahmah lo. A lai sai. Khuh pen, kuate ci dan leh, puak khop a kingah hi na. Oh, mawk peuhmah, hi peuhmah, ci na. A zingsang ciang zong, a zatui piak teng zong, khiam bel lo a dawn. In, nop tuam thei mahmah lo. A bang ci lawmlawm a le ci. In, tua ciang a, ka ngaihsutsut ciang a, oh, hih pen Siavuante na gen a virus la om lo ci ai ciang a. Amoxicillin na lai hi ngei tua khit ciang a maw. Amoxicillin. Innkuanpih nu na nung a ka kei zong ka dam lo ciang amoxicillin ka nek hi ven tua. Kat nih bang bei ci ai ciang a. Aw, tua a hoih ai le ciang a tang khat ka nek, tang nih kong ne in. Tha khong zong gawp kei in. Hoih tuan lo in. I tha bei kawmkal a i khuh tak ciang a gimpi a gim maw, kawng khong na kei cih khong hi na. A Pasian thu tawh kisai lo khat hong gengen kha ing na. Teci pan na kawm suak ve maw. A thungetna ding kong gen nuam lua kisa maw, hong tel leu cin ci a. Hong tel gen mahmah dan hi ing na. Tua tun bel zatui ne nawn vet lo. Tu ing sang a kipan a lungsim zosa, ai, Pasian nang nong damsak ding na le a dam ding hi la ling ei. Cia a ki na khat mahmah a kinei kai ta ve. Tai ciang a thungetna hong phawk un la. Dena dong ia Lulunte nunga lama khuh cia a ka dot le amah dong zatui ne ngam lo pawl hi lai ciang a, kal khat kal nih bang thuak hi ci ciang a. Dena ia Lulunte mah in a lasak in a, ni khat nat pen ni za kiphawk hi ci ciang a, tun ni thum ni li bang hi ta, kum khat bang i hoihna kiphawk ding hun hi ta hi mawk mah ei maw taw. Pawlkhat a na khong i phawk kik khak leh dena Lulunte la YouTube pan na en zel kik, na en kik zel leu ciang zong hoih ding dan hi maw. I dam loh ciang bel i dam nite kiphawk mah hi. A kuakua hi na. Tua lo, pawlpi sungah dam lo, Nu Nuam tun a Tacoma ah hih rehab na khat lamah suak ta ve maw. Physical therapy lamah ina. Lem hinteh, Mumu tawh message kikhak zel ung ina. Vai khat peuhpeuh om le hong theisak in ci ina. Hoih lam manawh hi in cin, lungdam kohpih ding le dam siangtho nading tawh thungetna phawk ding. Tuate Bukhuh pen zani dong uah Mangno sungnu, Nu Dimte, Pitu zong amau a dam lo a khuh ina, tua khuh bel themkhat last long ci dan khat a maw taw, hun piak zek khat kul dan hi na. Tua hi ciang a amau a dam lo a khuhte, tua lo hi a zong a dam lo a khuh khong kua teng om hiam maw, khut lam dih vo. Thu ngetsak nuam hi zaw maw. A natna thei kua hiam cih thei nuam hi tuan lo ina. Thei lopi. Pawlkhat kisuang kha leh cia. A khuh khong, naptolh cih khong, nakbing cih khong a nuam het lo hi ei ciah maw. Tua thungetna ah phawk ding tua hong pulak nuam ing ina. Tua ciang ina hih Spokane a Suan Thawng pen zanhal ni thum ni nitak mah ina amah i Kawlgam lamah a nu kiang, a nu veh ding ina a va pai hi ina. A na khat zawh loh, inn lamah tawh kikhen kum 20 bang pha ta ci ina. Innkuan a pai sawmsawm amah sushi tama i ciang a, sushi pen a mi a kina khat ding mu kei, mu zo kei leh lem lo ci a i ciang a, mu vat in ka kithawi ci a. Ei kiang hong tawn ahi ve, Seattle pana Singapore, Singapore pana Kawlgam hi na. A tua zingsang nitak nai 9 khong hong tung ding na, a vanleng pen zing ciang zingsang nai 9, nai 8 le 50 le ci khong a leng ding ahi ciang a. Aw, tua hi tak ina, ina hong giak uh ko inn pana minute 5 bek hi ci na. Amah bel a na kei na. Tua hong giak thei ina, tua ciang a zingsang ciang va kha in, hoih taka pai thei. Message ka kikhak uh, Messenger pan ina, cidam ina Yangon tung cih ciang bek kithuza khin ina maw. Tua hi ciang a, amah a khualzin gamvakte, a beisa una zong, thu i ngetsak zel mah bang na thu ngetsak ding. Tua zong a kipulak pha lai hi hang ei maw. Tua lo dena hong kizaksaksa nupite conference kah dingte zong March kha 29 ni mah a maw. Tua na khat ding. Tua ciang a khangnote zong dena hong zaksaksa March kha 29 ni ma teitei. Tua ciang ina ei pawlpi na youth camp tu kum a special a kibawl ding hi na. Khangno biakinn a tung zo lo teng cip leng lah hoih kei ven. A manlah teng khangno, a nasem teng peuhmah. Tua pen a ki-target hi. Tua teng peuhmah pen nasia takin ah na kithawi khawl un cih tua kigen. August kha nipi tawpna lam hi ding. Ina vacation khawl nung tua kipan ina na na gel khawl un la. Tua camp i kawm nadingte tawh, hoih takin ah i bawl khit tak ciangin ah tua kizasak dingin ah a ni a fix lian khit ciang maw. In tua a kiciat khit ciangin ah kizasak ding hang a, in khangno khempeuh in nasepna lamah lawp mah bangin Topa sungah zong lawp ding cih khat a vaihawm nuam hi hang in ah, in tua ahih manin ah, in nasia takin ah khangno nasem, khangno tuailai teng nasia takin ah Topa sungah kibuluh nuam hi cih hi phot lo ding mah tawh. In tua hi in ah tua tung thungetna phawk ding gen nuam lai hang hi maw. Tua lo, nungkal mah in ah hiah inntek siapa tawh nungkal sawn a kimu ding ka cih hi in ah nungkal sung amah tawh ngap lo in, kei ngap lo pipi mah tua ni thum ni appointment khit ciang a pai phei in, appointment ni li ni hi ka pai pen. Ni li ni man thei ning ciang ni li ni na kimu thei in, nai khat sung bang holimna nei in ah hiah van koih theihna khawng piaknate khawng lungdam kohna a tuamtuam. In tua aman zong gen gen tua khit ciang hi drum bang zatsak khawng a pen, a hi pen ba bonus a nong piak lailai uh pen a kiheh het lo hi ci a kigen kei hi in maw. In inntek siate zong Topa in ah thupha hong pia in ah, a zi zong i thungetsaksak mah bangin nop tuam ci in ah maw. In tua pen inntek pawlpite zong thungetna i phawk ding gen nuam lai hang e cih zong. Tua ciangin ah i pawlpi in zong biakinn ding a kizongzong ahi. A mun ding khawng bang ko i ref in pan a hong kah tak ciang a, a mun eka khat sang a gol zaw ahih nak leh ciang va delh phei, Tukwila, Buren, Sitek, kim teng bang, chairman pa le lai-atte tawh ko tai suk tai to kei a, a om om hun a va en kawikawi in. In a yang a, a mun ei a ding tawh kituak nai lo. In ei khamtung mite mah deih in te ci hi lo dia, mual kawm, guam kawm khawng laklak lai in ah, a ko deih bel tua dan hi kei in ah, in zang dideh mah deih ung ei, bawlung khawng kisap le zong suih nuam ung ci a, a kigen hi in ah. In tua zong biakinn mun le mual dingte a Pasian in ah a thei lua hi maw. En i tel zawh loh bek hi in ah Pasian in thei lua in ah, en bel hanciam kei a in ah, a yang Pasian muhna, hihte pen kipeipei nai dah ua, no tawh kituak nai kei hong cihna mel zong kithei lo hi in ah. Ahi zongin ah ei lam pan ah lunggulh i hihna tawh nasia tak a, a kuamah peuh hanciam ding le thungetna zong thu i nget ding tua hong pulak nuam ing ei maw. Tua lo thungetna pulak nuam dang i om dia? Gen o. Sangkahna gualzawhna maw? RS bang ci a? RSD, wa, Malaysia bang phawksak su zen cia. RSD khong, RSD khong nong ci le. Ok. En di dim a sangkahna maban khat hong zawh suah, hong zawhpih Topa tungah lungdam kohna khat nei ni maw? Ya, Pa Thawn zong papi kik dan hi ve, hong ding deuh khat ve in lawm nang. En, pau lo phun, pau lo phun lo a leng khia in hong tun ciang a hong gen tuan lo in. En, nem piung pai lo ya. Lo pa ta kikhel dan no wa le. En, amah mopawi ding khong nong i theih theih ciang a lawmpa na khat kei hi mawk in ah. En, lungnuam lua sa hong tung ai ciang a kuamah zong hopih mel lo dan hi in ah. Tuni do khai in ah hong kikhoppih dan nei a le lawm. No lawm ta. En, lungdam hang e nong kikhop thei uh ci ni maw. En, hanciam ding hi ei. En, den ciang hun datna, en, kigen ni in ah i hanciam dan ding teng. En, ok, hi lam nungak lamte zong tuni hong kim pian maw. Den a ka gen teng ho, amau teng ho kisuang kha le, mai nipi khong pai kei kha le hoih lo kha di ei maw. En ah, lungdam hang ei tuni hong kikhawm thei khempeuh, i kisapna Topan hong thei a. En Topan ah ei tawh kituak mah in ah thupha hong piak nading. En pawlpi ah vai ah den a i phawk i gen teng zong phawk ni in ah tua ciangin ah i mission a ding a i paisak U Seng Wen maw. En tua zong Topan ah thupha hong piaksak in. Kum 65 bang pha tai num bang aw, a dan in maw. En a yang Topa min hehpihna tawh amah dam in ah pai vauvau kei in. In Kawlte lak pen Kawlte mah in zo in maw. Ei khong pen Kawlpau i siam hang a, amau i biakna dan en tel lo i ciang a, i thuphawkna pen haksa veve. In tactic i cihcih, technique i cihcihte, hih tuate pawl i theih kei leh nasep khawng a kizo lo thei maw, gal kuanna tawh kibang mah hi in ah. In tua hi ciangin Pasian in ompih nading mah zong thungetna phawk ni cih. In tua teng ken i thunget ding hong pulak ning in ah. In i vekin ah thungen khop ni aw. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, nong it nong hehpihnate kicing hi. Tuni in ah zong, 2023, 26 Topa, kal thumna, February kha kal thumna nong siksak a, nangmah biakpiaknate nong zangsak a, lungdam ko in na min kong phat uh hi. Pasian, na hehpihna hi, na hoihna hi. Kote hoih man, kote phat man hi zenzen lo hi Topa, nong itnate kipin, kho in, Topa na kamciamte pelh ngei lo na hihnate hangin, kote nong ompihna ahih lam phawk in ah lungdam kong ko phapha uh hi. Tuni Topa Pasian, nipi kal thumna February kha ai ding Topa nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh a, tuni nangmah mai-ah biakpiakna hong lui-a hong pai na tate khempeuh biakpiakna aw a namtui a siangtho in ah hong sansak inla, Abel i biakpiakna bangin na maipha a ngah ngiat dingin tuni in na tate biakpiakna na khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian, tuni phatna kong neihnate, kong neih lai nadingte Pasian nangmah minthan nading hi ngiat ta hen. Pasian, nong kepna, nong cinnate nuam ung ei, a beisa kal khat sung ngaplohna a tuamtuamte omin, buhkhuh veinate i zongin, ci le sa ngaplohna a tuamtuamte keimah mah in zong ka thuak kha a, ahi zongin Pasian nong hehpih a, lelhna le pukna in nei lo a, tuate hong kantanpih in tuni in ah zong Topa nangmah maipha zong thei ka hih manin zong lungdam kong ko a, hih natna sannate Topa nangman hong damsak inla, mai-ah sep ding bawl ding ka neih lai khempeuhte ah zong nong piaksa cidamna ludamnate tawh Topa hoihtakin semin bawlin kalsuan theih nadingin thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, nangmah hehpihnate hangin pawlpi sung zong Topa dam lote om mah ta se leh nangman thupha nong pia a ka nuam uh hi. A diakdiakin ah Nu Khawl Nuam Topa tu laitakin ah Tacoma zato ah kikemin siavuan siamahte tawh exercise bawlin Topa a omnate nangman ah thupha hong piaksak a, Topa a sawt lo in ah zong inn ah ciah kik zawh nading le Topa Pasian amah i tungah zong nu gil sung pana a pianpih cidamnate mah nong piaksak kik dingin zong na hehpihna kong ngen lai uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa buhkhuhnate zongin naptuinate zong cisan natna a neite a diakdiakin ah Nu Dim le Muan Siang amau pitu ahi zongin mina kong lawh lo uh Topa Pasian, na tate dam lo hat lo, aw Topa, natna a neite Topa na Kha Siangtho in ah a lamdangin ah thupha hong piaksak inla, hih natnate tungah a gualzo ngiat ding le natnate hangin ah pu loin, hoi loin, nangmah sungah thanem loin, Topa nangmah sungah tuate hangin na hehpihna hong phat zawh nadingin thupha hong hisak inla, Topa Pasian, ka lunggulh uh ahih leh cidam sinsiannate hong ngahsak in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian, lungdam ung ei, khualzin gamvak a diakdiakin ah hiah thawn zong cidam takin ah hong tung thei a, tuni biakpiakna hong lui thei ahih manin zong ka lung uh dam hi. Topa, na tapa vaipuakna a neihna khempeuh nangman thupha hong piaksak lai inla, sep ding bawl ding maban a neih khempeuh nangman hong kalsuanpih ngiat ta in. Aw Pasian, tua mah bangin tu laitakin khualzin a omte a diakdiakin ah na tapa Suan Thawng, Topa a nu tawh kikhen kum 20 bang ahihnate hangin inn lamah lunggulhna tawh a ciahnate na kalsuanpihnate lungdam ung ei. Cidam takin a nu tawh hun nuamte zang thei in, cidam tak mah in ah inn lam hong zuan kikin a zi a tate tawh Topa nasepna mabante a zawm theih dingin ah Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak lai ta in. Tua lo a Topa khualzin a tuamtuam mina kong lawh khak lohte zong Pasian amau vai ciatciat ah nangman na ompih inla, kalsuannate ah nangma hoihnate amaute in mu in, mite mai-ah nangma hoihnate lakkhiat theih nading zah dong dingin na tate na ompih inla, cidam takin pai in, cidam takin inn tun kik dong nangmah in ah na tate hong cin hong kepsak ta in. Topa Pasian, Pawlpi thupha nong pia a ka lung uh dam hi. Nangmah gammial nasepna dingin U Seng Win tulaitakin ah Topa kote tang dingin Topa thu um lo mite mai-ah nangmah lungdamna thu tangko in omnate ah thupha nong pia a ka lung uh dam hi. A nuntakna a pumpi taksa Pasian damna hatnate tawh hong tuamsak inla, nangmah min tawh a kalsuannate ah, a thugennate ah nangmah vang hong kilangsak inla, mi tampi takte na khaphung hong tut dong nangmah in ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Amah tawh kibangin a sem a bawlte zong thu kong ngetsak uh hi. Leitung mun tuamtuam ah Topa missionary ah a kuan khempeuhte zong nangman thupha hong piaksak inla, a sem a bawlna khempeuh ah aw khamangthang tampi nangmah kiang hong tut theih nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Aw ka Pasian, nuam ung e, lungdam ung e. Na pawlpi, na sisan tawh na tatsa nong phuh Topa Pasian, tu-in ah maikal hileh, mai nipi hileh, kum 14 Topa nong kantanpihna, nong ompihnate, Topa lungdam kohnate nei ding ka hih uh manin, Pasian nangmah in ah hong kithuahpih inla, hong kalsuanpih inla, aw Topa mai nipi ciangin zong hoihtakin ah biakpiaknate lui theih nading, lungdam kohnate ko neih theih nadingun Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa nangmah in ah a lamdangin ah aw na tate hong makaih ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, inntek pawlpite, Pastor Bud a kipanin pawlpi mite khempeuh thupha hong piaksak in. Nangmah itna le Topa kote sanggam itna tawh Topa hih lai biakinn munte hong zangsak a, a mun a mualte hong kopnate nangmah hehpihna hi ci-in lungdam kong ko uh a, Pasian a sep a bawlna khempeuh ah na min a thangsak semsem le na khuavak a tangsak semsem dingin ah thupha hong piaksak in. Pastor Bud zong cidamna thahatnate hong piaksak in. A zi mahmah zong kong thum kong tausaknate uh nong dawng a, aw Topa cancer stage 4 hi mah ta se leh Pasian nangmah in ah noptuamnate nong ngahsak a, phattuamnate nong piaknate ka muh manun ah lungdam kong ko uh a, Topa tanglai in ah phang natna a dam thei nawn lo ding ci a samsiatna natnate nangawn panin ah zong damna a pia thei Pasian in hih na tanu Topa hih natna satnate panin dam siangthona hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian, tua mah bangin Topa ka u ka nau ka sanggamte uh inn lamah ka nusiat khempeuh zong ka phawk uh hi. A diakdiakin tuhun tu laitakin gam galkap gitlohna hangin ki-ukna kisia in Topa Pasian lauhuai dipkuat patauhna sih theih man theihna tuamtuamte tawh om laitakin nangmah in amaute nong kepsak a ka lung uh dam hi. Pasian gam cidamin gam nuam a suah khit ciang dong Pasian nangmah in na tate hong ci hong kepsak inla, ka mipih ka sapihte uh, ka gam mipih khempeuhte aw hong hehpih ngiat in. Tua mah bangin Topa nangmah deih bangin gam nuam a suah theih nadingin ka lunggulh uh ahih leh Pasian nangmah hong thei a, nangmah hong nei a, nangmah hong kihta makaite mah in ah gam uk ding Topa Pasian kong ngen uh hi. Nangman a thakin ah thupha hong piaksak inla, Kawlgam ah a lamdangin mite in piang thei dingah zong um lo kha mah ding hi a, ahi zongin Pasian nang piangsak thei ding, a piang thei lo nate pian theih loh laitakah a piangsak thei pa na hihna kilangsak inla, Kawlgam mahmah zong ki-ukna Topa nangmah deih bangin ki-ukin kimakaih in, Tapidaw gam a suah ciang dong ding zah dong dingin Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa ka tenna uh hi America gam zong thupha nong pia a ka nuam uh hi. Tuni ciang dong Topa nangmah nong kem a nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh a, haksatna a tuak pawlkhatte zong om ding a, Topa Pasian nangmah thuphate lelin Topa a pukpihte zong om kha ding a, nangmah tawh kigamla khate zong om ding a, Pasian hihte khempeuh aw Topa na hehpihnate a thakin ah hong phawksak kik inla, aw hihte Topa deih, deih loh cihte teltakin thei-in nangmah deih bangin nuntakna a zat theih nadingin zong thu kong ngetsak uh hi. Gam uk kumpipa mahmah zong thupha hong piaksak inla, gam hoih nading bek tham loin Topa nangmah deih bangin ki-ukin kimakaihin kisem kibawl henla na minthanna hih gamah a kilang dingin ah zong thupha hong piaksak ta in. amah lang neih a, a lang bawlte nangawn in ah zong Topa hih hoihnate hangin, aw nangmah hoihna mu in, Topa nangmah sungah lungdamna lianpi ahih nadingin zong thu kong ngetsak uh hi, thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Israel gamte zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian lang neih ahi, a kimpah mah Iran-te a kipanin Iraq-te, aw Jordan-te a kipanin Syria-te, aw Topa Lebanon-te, Egypt-te, aw a kim le pam ah ten lang neih in om laitakin, Pasian nangmah mite ahih manin, nangmah kepna mah kisam hi. Pasian nangman hong kepsak inla, a hawm a gelna khempeuh ah na minthan nadingin Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa a lang neihten zong, aw Topa nangmah thu le lam ah teltakin a theihtheih nadingun, Pasian nangmah Kha Siangtho a lamdangin na semin, amau kiangah Topa nangmah kammal a pulak a pai khempeuhte, missionary a kuan khempeuhte hangin, Topa tapidaw gam a suah zong ciah nong dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni biakpiaknate hih ciang nong gualzawhpih ka nuam uh hi. Den ciangin Topa Pasian, na nungzuipa ahi Peter tungtawnin laikhakna a lian 3na sung teng tuni-in ah Topa na kammal pulak ding ka hi uh a, hih thu hangin na tate ah nuntakna sungah nangmah tawh kinaina le, aw nangmah sungah kiphungvungna in nei in, nangmah minthanna kilat nading thupha nong piaksak dingin na khut sungah kong ap uh hi. Tuni ciang hih tan nong kalsuanpihnate, aw Topa na hehpihna kicing hi ci-in lungdam ko in, ka mai ka neih lai hun khempeuh na khut sungah ap in, Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian. Amen. Khai, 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 khai. Ding dih vo leh. La khat sa dih ni. I tawpna la ding pen sa khol dih ni. Ngak in, thuak in thum lo in, ngak in hi se ve tua pen. Tua ciang a tawp masiah pen ngak ngiungeu a, thum lo a. Siapa aw, hun sau si e ci a zong thum se lo ding. Leitung hun ding pen tom mahmah ta maw. In scientist ten a gen pen hih midnight tun ding ci se ve aw, bang hiam thei keng a, amau i world clock khat nei in maw. Second 50 le bang zah le, 58. Second 58 bekin sam lai hi cih dan khat hi ve aw. Minute 1 dong ci, second 58 hiam a. He, tua zah bek kisam ci khat hi ngai le. Second ci pen minute 1 cing lo ei ciang a 58 ci pen neh mahmah hi a ci hi hang hi maw. Ok. Music teng pan un la la. Tua teng bel intro dan a gen kawmkawm e kei. Mi aw in nuam om hi. Lungkhamna gimna tawh ka la. Kikhel ngei nawn lo na hehpih. Kua tung nuam lo ding tua lai-a. Ka pi, tua ding thum lo in ngak in, ngak in. Tua ding thum lo in ngak in, ngak in, ngak in. Thum lo in na ngak in. Na ngak pah vo, thiam khat ki lai bang ni e ki ding e lo. Lunggim mi aw in nuam om hi. Lungkhamna gimnate ka la. Kikhel ngei nawn lo na innpi. Kua tung nuam lo ding tua lai-a. Ngak ngak in, thup loin ngak in, ngak in, ngak in, thup loin ngak in. Na lampi a ling a om leh, a lu tungah khup a phawk in. Lunggimna dan a na tuah leh, nang sang siangzawpa zong thuak khin. Ngak in, thuak in, thup loin ngak in, ngak in, thuak in, thup loin ngak in, ngak in, ngak in, thup loin ngak in. Sem in a thuakna na thumna hong zang lo khat bek om lo hi. Na ngahna dingin tawldamna, lungnem takin ngak in, ngak in, thuak in, thup loin ngak in, ngak in, thuak in, thup loin ngak in, ngak in, ngak in, thup loin ngak in. Na bang i leh, i bek na kiping ni leh. I ngak nading teng tua la a kisai hi hang e maw. Nai 3 le 35 hi pan e. Nung nipi a sia nu in a nai mu lo ci zen a. A tua teng tawh ken a nuai pan a mu mu kai, a nung kai le nai om gige a man mu lo ci ai ciang a. Ya pen bang a sai diam thei ta lo. Ka cihte a mawhsak hi lo in a, nai pen hua ci dan a, nidang a a kikoih ta pawl dan a nai bek a tuat hiam ci na ka in a. Leitungah nai om in a, vantungah nai om nawn lo ding hi ta in maw. Leitung bek a i zat ding ahih ciang a maw, i zat siam ding dong kisam hi maw. A man ding ngaklah mah banga i kipat ding zong i ngaklah ding kisam ahi ve. I kipat ding ngaklah loin i man ding ngaklah zong, tua zong, sia san do dan le taisa yen piu bien hi lian ahi ve. Kikhop khawng lam ngei loin cah baih nuam cih khawng ngeina om het lo. Tua ciangah tuni a pen kung dongah mainawt ding a nga veina hi ta maw. Bangci mainawt ding hiam cih leh dena la i sak mah banga ngak dingin a thuak lo, thuak dingin a thum lo dingin a thuak in thum lo in. Thuak ding, a yang in a thum lo ding. Thuak bel thuak loh phamawh ding cih ngiat hi mawk ahi ve. La sungah zong maw na thuak ding uh om. Bang hang cih leh Topa Jesu zong ei mai-ah thuak. Tua hang a na lampi a ling om leh bang ci ahi ta. A lu tungah khupa phawk in ci. Nang sang a siangzaw pan zong hih danin a pai ei teh nang zawzen. Tua tengah khe tawh pai lo dingin a kitalkaih leh zong kilawm lai hi cih na hi mawk ahi ve. Na khol liau tua pen introduction hoih pha kei in a. Ngak ding i gen leh a lap lo teng kitai kha hang in a. En mai nipi ciang lap sawm ding hi hang mai, lo, mai lamah ci ni maw, mai nipi bek hi lo ding ai maw. Tena chairman pan bel mai nipi bek ci ai ciang a mai nipi bek hi lo ding. A tawntung a. Tapidaw nuntakna leitungah i nuntak leh i kikhel leh maw, khatvei i kikhel nak leh last forever. A tawntung a kikhel ding ahi ve. Ni khat bek kikhel ci khawng pen tua pen kikhelna man hi lo. Hi lai lai. Introduction pen nasia mahmah hi. Inah tukal pen Peter nihna a lian 3 sung hi inah sim khin dingin lamen hang ei maw. Nung nipi pek a kigengen in. A sim nai lo khawng i om khak leh zong tuni pen a sim khawm ding i hihna zong pulak nuam hang ei. Dena thungetna ka hel mah banga Pasian hong piak thuphate pen en pua zo lo in lel in Pasian nangawn mangngilh lawh liang. Nidanga zong thunget bang khel leng hoih ding hi cia ka ngaihsut om mai ve. Pasian aw, na thunget, na thuphate nang mangngilh lianga ka san uh pen hong khiam ta in cin op kei a om ta hi inah. In, pawlkhatte two job, three job khawng hen hi inah, pa kikhop ding peuhmah lungsim ah om nawn lo, sum bek, sum nung bekbek zui ta inah. America hi pen opportunity hi, hi lian inah, tua lamah lehlak khak hi ciangah tua zong ngaihsut ding khat hi. Ok, tua teng pen bel an neng ma a kipia. Ye khe ye cih dan khat hong suak in ci maw. Ok, tuni Peter nihna a lian 3 i sim mah inah tu kum a dinga i Lai Siangtho pen bang ai ta? Philippi a lian 3 a neu 13 le 14. Ken kong ko pite khat le nih pilo i vek a dinga maw. Na theih loh khak ding mah lau koi ciang hotengah a muh ding mah a ki-at ai ciangah i muh nak le gen ziahziah dih pah lele. En hun zat pen a siapa bek i paupau ding lo na, i vek a kihel ding. Tua ding deih i hih mana, poster ci ni na, i slide show tawh nangawn a hong kilak hi na. Khai le Philippi a lian 3 a neu, Philippi a lian 3 a neu 13 le 14 tu kum a i pawlpi thubulphuh pen sim khawm ni, khat, nih, thum. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khazih Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Tua manin kunglam zuanin tangtakin tai. Kung dong mainawt ding pen tu kuma Topa in i pawlpi hong gen hi a, i kung koi teng hiam hi mawk tai ve. Tua manin Peter nihna a lian 3 sungah i kung pen koi tak? I gen mah in ngaihsut dingah a kigen pak maw. A simten a theih lel a kung pen koi teng hia? Topa tawh i kimuh ding ni ciang dong, i kimuh dong ding ahi ve. Dena la i sakna sungah dong, Topa mai-ah i tun ni ciang ci. A masa dena worship ah i sak ah bang ahi ta? Kua kisam ding ci ahi ta? Ka min hong sam ding. Tua ni a ngakngak i ve. I kung pen tua dong ahi ve. Pa Topa in i min hong sap ding ni dong i tai ding ahihna. Tua manin hiah Paul in gen. Tua hamphatnate a ngah hi nai lo ci. Amah leitung a om lai ciang ngah nai lo. Eite khempeuh zong a ngah nai lo. Nang zong ngah nai lo, ken zong ngah nai lo. Tua pen i lamet, i kung pen i tun nai loh manah a kitaitai. Tua ngah Paul te a kipanin Peter ten hanciam un a cihcih pen tua hi ve. Hanciam un i cihte, i zawhsate kihanciam ngei lo hi ve. I zawh nai lohte a kihanciam ahi ve. Tun nai nih kipat ding i gen pen hih zo lo i ciangin hanciam ni ci ciangin tua dingah hanciam pah ding. Tua hi ciangin a kuakua hi. I pai hangin a lap kei. A nungate zong gen se lo ding maw. A lap ngei lo cih bang om thei lo ding. Nai nih a sat lenlet hih pana vitsa dingah, hi thei le bang kongkhak mai taleng mai lamah a lap lote pen, sorry hi, mai nipi ciang pai ta uh i cih ding ta pawl khong. Tua dan pawlpi om ngei ve, na thei ngei uh hia? Spurgeon pawlpi cih, 1800 lai-a England ah nasia taka tua biakinn pen bangzah ciangin thupi hiam cih leh maw, Spurgeon pawlpi pen leitungah a lian penpen hih Yonggi Cho te om ma, tutna pen reserve kul, sum tawh na lei kul. Tua pen biakinn kha thum a het a min lei in pawlkhat bang tutna ngah zo lo cih bang om lai hi lai ve. Mi tua laitakah a lawp dan, Pasian biak ding a ut dan, tua bang pawlpi bang a om ngei ahi ve. Tua ahih manin ei pawlpi bel tua ci leng lasa teng bek om ding dan hi ve maw. A dangte bel phamawh kei, lap lo, maikal zong lap tuan lo ding hi lai ciang maw. Kong khak lian di ci leng. In Pasian hehpihna mah, in zong hehpihna kiguanguan toto lai hang in ah. In a hanghangte hanghang ding, a zui lote zui lo lo ding cih dan khat hi lel ding. In a tua teng mah tawh pai toto in. A hiang in ah, dena i gen, Topa i mai, a mai muh i tun tak ciang bel, aw, ci, i cih leh bel, tua ciang a bangmah, bangmah kici thei nawn lo ding. Tua manin ah hiah Paul in zong i tai laitak i hanciam ding. In tuate pen a tung nai kuamah om lo hi a, tung ding pen pelmawh, Pasian kamciam pel lo ahih manin i goal, Topa mai i tun dong tai ding hi hang ci-in ah, hih lai-ah a gen mah bang ei ZACC pawlpi in zong hanciamna tawh tai ding hi hang. Tua manin ah i bulphuh ding Lai Siangtho Philippi lo, Peter nihna a lian 3 a neu 14na i vekin a simkhawm ni. Tua ahih ciangin ka itte aw, hih ni ding ngakin na om laitakun Pasian muhna ah paubanna om het loin amah tawh nuamtakin na omkhawm theih nadingun hanciam un. Ei pau ah pen hanciam un ci-in ah, a Mang lai-ah bel, bangci dia, make effort ci-in ah, na hanciam mawkmawk bek hi lo in ah, nasia taka Kawlte'n ah zuai lung lah tawh a cihte pawl maw. Cusa ciang hi lo ka cih nopna. Kawlte'n cusa ciang pen om ahi ve. Tua pen effort cih ciangin ah zuai lung lah, nunga zong ka gen ngei khat om in ah, bang ahi ta, a word mangngilh Mangpau a. Diligent hi ci ngai lo. Diligent ci-in ah, tua pen tapidawte in nakpi taka zang thei. Tua mah banga ei Zomite bang pen a kician theih mahmah ahi ve. Nasepna lamah leitungah maw. En, nidanga Chin tat cih khawng om ngei in, tua khawng bangah pen pau thei lo, ta le amau nasep ding pen hanciam. Tua pen hanciam mawkmawk hi lo, tua diligent maw hiah. Effort, lungsim pumpi tha le ngal sit lo a sepna cihna hi ve, effort cih pen. Tua ahih manin ah hanciam, ei lai-ah bel hanciam mawkmawk ciang hi in ah, a Mang lai-ah effort ci-in ah, i sepna, i kipiakkhiatna khempeuh pen Pasian muhna ah paubanna om het lo ding cih pen hiah Peter in ah a thuppih a Jew mite le a naseppih a lawm le gualte tungah lai a na khakna a na hi hi. Bang hangin hih gen lai zang hiam cih tak ciangin ah, Pasian mai-ah paubanna om leh, tua bang ahi ta den a, da, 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 ka min hong sam ding a cih a pen, tua laitak, tua ngakngak ding a i min khong sam kei leh, sam ding a lamen ngel in a sam kei leh cih, tua effort na hanciamnate pen tua ni cianga result out pan ding ahih manin ah, hiah Peter in a na genkholhna ahi ve. Tua manin ah ei i goal pen koi ciang ding hiam cih leh, Topa muh i muh ciang dong hi in ah, hih lai-ah i gen nop in ah, tua ni cianga Topa muh ding bek hi lo in ah, tuni in zong Topa muhna ah i hanciamnate pen paubanna om het lo ding. Tuni a paubanna om kei leh hua cianga paubanna om lohna a result out ding a, tua a dingin ah ei pen letsong, gift hong kipia ding hi ngiat ahi ve. Tua manin ah hiah Peter in ah nasia takin ah Topa muhna ah na nasepnate uh paubanna om lo dingin ah hanciam un, hanciam un den a kong cihsa, hanciam cih pen tung nai lo, ngah nai lo ahih manin ah hanciam a kul. Laivuan hanciamte koi ciang, koi bang hun a hanciam ei a? Lai a phi ma a hanciam kul ahi ve. Lai a phi ma a hanciam a kul. Lai phi khit ciang a laisim kua om mu nawn lo a. Laibu bang pai zuzen mah tawh lai phi khit ciang a laibu koi a tunna banna dong thei nawn lo. Sangkhahte tamzaw thei. Tua manin ah tua i hanciamna goal i tun ma teng pen nasia taka i tha neih zah, i pilna neih zah, i siamna neih zah tawh hanciam ding. Tua manin ah ei thu um mite in zong i goal Topa tawh maitang kisih a i kimuh dong ding ciang dong dingah i hanciam ding hi a. Tua pen nisim mah in ah Topa muhna ah, aw, hih pen ka sep pen Topa in ah pau, Topa mai-ah paubanna om lo ding ci a hiah Peter in a na genna. Bang hangin gen hiam cih tak ciangin ah, a neu 1-na simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Ka itte aw, hih ka hong laigelh a nihveina hi a, lungsim siang tak tawh thu na ngaihsut phat kik theih nadingun a nihvei mahin ka hong phawksak kikkik hi. Peter in hih pen laikhak a nihna, tua hanga Peter nihna a kici ve maw. A masa lai zong hih thu mah hi ve a gen pen phawksak kikna cihna hi a. In tua phawksak pen bang phawksak hiam cih leh pure mind, pure water i cihcih pen tui siangtho i cihcih pen maw. En tua pen pure mind pen lungsim siangtho bek. Siangtho cih ciangin ah bangmah om lo cihna hi lo maw. Blind hi lo maw. Empty hi lo maw. Pawlkhat pen siangtho cihna bangmah om vet lo. Siangtho cih ciangin ah bangmah om lo cih khawng a tawh ngaihsun thei mawkmawk in tua hi lo. Hih pure cih ciangin ah, siangtho cih ciangin ah, tel cih takah tel ding cihna zong ahi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam. Bang tel ding na hiam cih leh, aw, ka pai nading goal pen, ka tun nading mun pen tua hi ve e. Tua tak tung ning ci a, a kitel sinsen ding cih a gen nuam kawm zong hi pah. Tua manin ah, hih na tel ding uh lungsim siangtho taka, tua na tel nak leh na hihna khempeuh ah pen, aw, tua dingah a semsem ka hi ve leh cihna hangin ah, tua in ah lampi man hong tawnsak ding hi. Tua manin ah hih lai-ah Paul in nihvei ciang dong gen a, a thumveina pen Paul in hong gen nawn lo ding a, Sia Pau in hong gen hi ta hi. Mailam ciang dong, hih Peter nihna hong gen kik leh a liveina na zakna dong om ding, a ngaveina na zak hun dong om ding. Ei ang Peter in leitung a nuntak sung nihvei a lawmte kiangah a na genna, tuni-in ah zong en zong a kigen pha sawn, amah gen ding mah a kigen kik. In Peter i lunghimawh pen dena i gen mah bangin ah, na sem kei in, a yang a lawhcin het lo ding, a hun ciang a thaman sang lo ding pen hi thei sa lo ahih ciangin ah, hi kei ve aw, sanggamte aw, ngaihsun pha un. Hih pen lungsim, pure mind cih pen na lungsim sungah kician mahmah ding, hua lai-ah, aw, Topa a dingah a sem, tua ni ciangin ah Topa in ah mai-ah ka min hong sam ding a, ka laisai ciangin ah kipaktakin ah a ding ding i hih lam tuni-in ah telna tawh i sep nak leh, dena i cih mah bangin ah paupanna neng khat zong Pasian mai-ah om lo ding a, Pasian mai-ah paupanna na neih kei leh mite mai-ah paupanna neng khat zong om lo ding hi. Tua zong gen nuam lai ing ei. Pasian mai-ah bel siang ing ci-in ah mite mai-ah siang lo zong ngeina om lo tua bang. Tua hi ciangin ah Pasian mai-ah a siangte pen mite mai-ah zong paupanna om lo. A yang mite ka cih ciangin ah Pasian mite mai-ah ka cihna maw. Mi khempeuh hi tuan lo. Den ciangin ah tua thu om lai in ciang tua gen ni in ah. Tua ahih manin ah a neu 2-na ah bang gen lai hiam cih leh simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Tanglai pek a kamsang siangthote, thugen kholhte le note lakah sawltak na a semte in Topa le Honpa thupiakte a hong gensawn uh thute na phawk kik ding uh ka deih hi. Tua manin ah dena lungsim siang taka ngah theih nading pen koi pana ngah ding hiam cih tak ciangin ah, tanglai-a kamsang siangtho ci se ve. Kamsang siangtho om ahih leh kamsang siangtho lo zong pawlkhat om cih. Nung nipi in ah zong sianu in ah tampi tak gen khin in ah, kamsang a siangtho lo pawlkhat zong gen khin ta. In tua pen false prophet zong kici, tua ciangin ah heresy zong kici maw. Topa kam a lehlam a gente zong heresy kici a, tuate pen a siangtho lo cihna. Tua manin ah hih lai-ah Paul in ah, Peter in ah a lawmte kiangah tua bangin ah pure mind, na ngimna, na lungsim teltakin na theih theih nadingin ah pen kamsang siangthote, Pasian zat mite i gen kammalte, thute ngaihsun ding. Tuate pen tua hun laitakin ah Lai Siangtho khawng om mengmeng hi lo ahih ciangin ah, tua pen a siate mah in ah tua dan a Lai Siangtho a sim in ah tua pan ah a gen kik tamzaw ahih manin ah, hih lai-ah a gen kikna apostle-te, apostle cih pen amau dan a, Kawlten bel tamandaw ci-in ah, ei a pen nungzuipite ci ziau hangin maw. In nungzuipite ci ziau hangin ah sawltakte suak ve maw. In Pasian thu, Tua kamsangte tungtawn pana a kigen sawnsawnte na phawk kik ding uh cih hi ngiat maw. Tua manin ah by recalling cih in ah, recalling cih ciangin ah memory recall cih khong, i theihsa khat i kiphawk, aw, hih pen ka za ngei khat hi ve aw ci a i theih ngei ding. Tua manin ah tua a kigengente khong zong i za ngei loh, ei bang tapidaw innkuan pana khang vive i hih cianga i neu lai pak pana i zakzak pawlkhat zong om dinga. Tua manin ah hiah recalling, i memory recalling kik ding anga. Tua memory sung panin ah bangteng recalling hiam cih tak ciangin ah Pasian kamsang hoihte i, siangthote i thugenna, tuate kamsangte hong gen nawn lo dinga, kamsangte hong genna ciaptehnate Pasian nasemte in ah hong gensak ding. Tuate phawk, tuate tung panin ah lungsim siangthona, dena pure mind, na mailam kiciat nading pen tua bek om hi ci a hiah Peter in teltakin na na gen. Tua ahih manin ah tua bangin ah Pasian kamsang siangthote thugennate tungtawnin ah na hihna khempeuh pen man hong nei dinga, Pasian mai-ah paubanna om lo ding cih hiah Peter in a na hilh ahi ve. Tua manin ah tua hun laitakin bang thu lian pen hiam cih tak ciangin ah Second Peter sung i sim tak ciangin ah a gen bulpi a diakdiakin ah hih a lian thumna sungah pen Topa ni cih a gen nopna ahi ve. The day of the Lord. Tua pen hiah a neu 10na ah Peter in ah na na genna simkhawm leuleu ni, khat, nih, thum. Ahi zongin theihkhol lohpi-in guta bangin Topa hong pai ding ni hong tung ding hi. Tua ni ciangin nakpitakin a ging in vantungte maimangsakin, vantung nate mei-in kangtumin maimang dinga, leitung le a tunga om na khempeuh a mangthang ding hi. Tua ni ding a ngakngak i ve. Tua ni pen a ngak loten dong tuak ding hi lian a, mi khempeuh in tuak ding ni hi ngiatngiat. Tua manin ah Topa ni, the day of the Lord, Topa ni. Ei a pen a tom bilbel mah Topa ni hi yau in. A mang lai a bel the day of the Lord sau zuzen nong ci dia. In tua ni hong tung ding hi ci-in ah Peter in a mawk gen hi lo ahi ve tuate. Kuan hilh amah? Topa Jesu in a gensa hi ve tuate. Topa Jesu in a mawk gen hi lo, kamsangte in a genna. Hih lai-ah en le hang, Isaiah sungah en leng, Isaiah 13 a neu 9na simkhawm ni leh. En un, leitung gamkhing suaksakin, leitung mawhneite susia dingin hehna le sinsona tawh nasiatakin Topa ni hong tung ding hi. Isaiah kamsang in ah BC 750 lai-a a na gen khol ahi ve. Tua pen Topa Jesu in zong gen veve ahi ve. Hiah Luka a lian 12 a neu 40na sim leuleu ni leh. Tua mah bangin Mihing Tapa zong na ummawh loh uh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong a kigingsa in om tawntung un, a ci hi. Mate sungah zong om maw hih pen? Dena guta banga hong pai ding a cih pen hiah, ummawh loh lai. A tungah en to le hang, Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, guta hong pai ding thei leh mi in bang ci ding ci a gen ahi ve maw? Tua manin ah Topa Jesu zong, Mihing Tapa zong mite ummawh loh hun lai. Guta i cih pen dena no one expected hi lian ahi. No expected. Lamet loh laitak, ummawh loh laitak a tung ding ci hi ngiat. Tua manin ah tua Topa ni a ngak i hi a, a ngak hi keng na cih leh zong a ngak mah hi veve. Pasian a thei loten zong a ngak hi ve tua ni mah. Bang cih leh ni khat khit ni khat Pasian thu a kinte zong tua ni a ngak, a kin lote zong tua ni pen tung hamtang ding. Leitung mi khempeuh in tua Topa ni, the day of the Lord cih pen, Topa ni pen mi kim in i phut ding ni ahihna. A diakdiakin ah thu um mite in ah tua ni ngak a mainawt i ve. Tua ni ngak a mainawt a tai, pi a tai a, tangtak a tai, Peter in a gengen maw? Tua ahih manin ah hih lai-ah tua ni tun ma in ah hanciam theih nadingah bangteng hanciam ding, bang hanciamna ah bangteng hih ding hih loh ding cih pen Peter in ah na na gen. Tua manin ah Peter nihna a lian 3 a neu 3-na ah simkhawm ni leh, a masa penin na theih ding uh panin hun nunung lam ciangin amau pumpi deihna zui-in a gamta mi pawlkhat hong om ding a, amaute in note hong zahpih bawlin, ci se phot e. Hia bel a masa penin ci-in ah ei lai a maw. A yang in ah most importantly ci-in ah a thupi diak in ah kong gen nop ci ve. Thupi diak, thupi pen sung pan a dong thupi mahmah khat a Paul Peter in a na ciapteh pen tua mi pawlkhat hong khang ding hi, hong pai ding hi. Tuate pen scoffers ci-in ah Mangten maw. Mangten a scoffer ci-in ah bang tuate in bang hiam cih leh, lai-a la hi taktak lo, scoffer pen bang hi ta. Thu le gen lamsang hong suak ta ve maw. Zahpihna kam a zangte pawl. Hih pen om ngei ai ve. Ko neu lai pian a Topa Jesu hong pai kik nawn lo ding hi cih. Ya, khualtawngpa in ah khatvei hun zang ngei dan ai ve. A tua thu pen kithang mang in ah, a khua bel gen dan in ah tuate bang in ah bang pai kik ngam mah ding, pai masak lai dong tua siat lo mahmah ci-a zahpih. Tua dan a a kigenna dan pian ai ve tua scoffer cih pen maw. Tua ciang ah Pasian thu, Topa kamciamte khawng ciamnuih khawng a bawlna, tua pen zahpihna nam khat mah ai ve. Scoffer cih pen. I thei kei. Gentehna bang in ah, Noah i hun lai, den a dong, nung a dong gen sa maw, Noah i hun lai. Noah i hun lai pen leitungah guah zu ngei nai lo hi ci mawk ai ve. Tua pen Noah i Pasian in hopih in ah guah zu ding hi. Zu mawkmawk ding hi lo. Anteh cin nading ciang bek hi lo. Leitung zawp nading a tuicin tung ding hi cih pen a gen tak ciang a min zahpih. Na Pasian thugen bang hi mawkmawk. Kum 100 le kum 20 ci ai ve maw. Nung ni pi bel ken gen keng na tua nung a hum sel lai ka gen in ah. Tun ka Pasian hehpihna tawh tun tua April, May, April kha hi leh, March kha, April kha hi leh kei, ka Pasian nasep pen kum 30 a cing ding hi ta ai ve. 2026 ci leng kei 96 a sang zo in, sang zo pan a pawlpi a sem in. A tua mah bel, pawlpi a khangno makai dong sem, tua bek tham lo a KZB khawng a zong, youth secretary khawng kum 3 kum 4 khawng a sem lai. Sang zawh ma ci maw. A yang na ministry taktak a ka sepna lian pen 26, 96 sang man ciang a March kha zo in ah April kha bel tawlnga in ah May kha, April, May, April kim khawng mah hi. En tua khawng a pawl kipan. En tun kum 30 cing ni in ah. Kum 30 sungah Pasian in thupha hong pia in ah kei hang in ah a kikhel zong pawlkhat om in. Hiah, den a tuicin tunna Noah i hun lai bang. Temple sungah mi bangzah suak ta hi ta. Pa Thang mah, na sia pen veo. A dang ten pen CCOC na pai uh kul di veo no teng zong. CCOC a pai le, thei, cih taka thei lian. Mi giat bek ai ve maw. A yang a Lai Siangtho sungah Noah le mi sagih bek ci ai ve. A kigawm a giat cihna ai ve maw. Nung kal a i simna sungah in kuamah ngah lo hi ve. Gen cih taka gen, temple lam gawm lai gim ning ci leng. Ngaihsunsun a lai sai. A Pasian nasem tua banga hi gen cih taka gen a khat zong kikhel lo cih pen. Kei leng bel, a ut in ci leng ut huai lo luai ve. Bangmah ngah lo ci mawk pen. En tua ka ngaihsut ciangin ka nasep, kuamah kikhel kei zong phamawh kei e. Topa sungah ci taktaka ka sep ding ka tavuan. Thuman ka gen ding ka tavuan. Thuman ka cih ciangin Lai Siangtho Pasian kammal ka gen ding ka tavuan. Cih kei bang tha le lak kik zaw in ah Noah i hun na khatna. En tua lai-ah mi tampi takte in ah a zahpihna a genna. Hih lai-ah zong gen suak ei ve, en leu cin Peter masa a lian 3 a neu 4-na sim leng khat nih thum. Amah a hong pai kik nading a thuciamna a bangci ahi hiam? I pu paten zong si khin ta uh a, leitung piancil a kipanin tu dongin na khempeuh a kibangbang mahin om om lai hi, hong ci ding uh hi. Tu nung a kicici mah hi ve. Ei bel i Scoffa hi lo napi inah, en dong cing thei e maw. Kei bang ka nu inah gen ngei e ve. Ka laisai, ni tawm ni hong tung ding, rapture hong tung ding cih khawng a, a tuamtuam hong gen pen. Amau bang tun hong nusia khin, beimang khin ta in. Tua hun a kigengen i sak leh hi lo lai. Hih Peter-te hun lai cih pen AD 60, 70 kim lai a zong Topa hong pai ding cih pen mi tampi takte mah inah na gengen uh, koi ah, bang lakah, a um lo vanglakte in um vet lo hi pah lel. Ei thu um mite inah up citakah i up a hi ven. A um lo a dang, biakna dangten a Lai Siangtho peuhmah Pasian kammal cih pen amau um vet lo. Tua dan mah inah Pasian kammal a lehlam a, ahi, na cihcih mawk huang inah hi thei kei ci-a pawlkhat in zong hong zawl thei lai ding cih hiah Peter inah a nungzuite na genna, a pawlpite simsuak lai ni leh khat, nih, thum. Na khol lo, hih pen bel Mate sungah Jesu inah tua dana hong pai dingte a genna mah Peter a gen pen maw. Simkhawm ni leh Mate lian 24 a neu 4 le 5na, khat, nih, thum. Jesu in amaute kiangah, kidawm unla, mite khemsa in ta kei un. Bang hang hiam cih leh keimah a kineih mi tampi hong pai ding a, kei Khazih ka hi hi ci-in mi tampi tak umkhialsak ding uh hi. Tua pen Topa Jesu in van a kah mah a, a nungzuite kiangah a na hilhna hi inah. Tua ahih manin ah hih lai-ah kidawm un ci inah, hih ah zong kigen kik maw taw. In, mite khemsa in om loh nading inah note na kidawm un. See to it that no one deceives you. Mi khat peuhpeuh in note hong khem nading om kha kei un a ci hi mawk ahi ve. Mi khemsa in a ta kei un a ci ahi ve. Tuhun ciang mi khemsa a kita tam mahmah. Ei zong mi a khemkhem zong hi thei. Bang hang hiam cih tak ciangin ah i theih loh kal ah maw, i ngaihsutnate dawimangpa'n hong la in ah, Topa deihna tawh kituak lo ding khawng hong gamtasak thei ekek. Tua pen hih lai-ah Topa Jesu in a na genkholhna. Tua manin ah keimah min suang in ciah, kei Jesu hi ngei ci-a hong pai ding hi peuhmah lo hi e. Hih a gen nop pen thu um mite sung pan nangawn ah hong pai ding cihna a genna hi ve. Siaman lo, tuang a nungah, nung chapter sungah i et ciangah siaman lo tuamtuam hong pai ding a cih pen tua Topa Jesu in a na genkholhna hi ve. Kei Khazih hing cih pen hong pai ding pen bel tua ni tawpna ahi, bang hiam, tribulation lam ciang bel hong om in cin maw. Ahi hangah tu laitak pen tua dan ah hong pai ding hi lo in ah, tapidaw sung pan mah in ah sia pawlkhat, kei sia hi ngei ci-a hong pai ding in ah, hong gen ding in ah, Lai Siangtho tawh kituak lo ding tampi tak hong gen ding ahihna hiah Topa Jesu in a genkholhna Peter in ah a na gen kik hi cih zong gen nuam hang e. Tua mah bangin ah Peter in hiah Paul i thugennate na na siksan kik leuleu, sim kik leuleu ni leh, khat, nih, thum. Mi pawlkhatte ngaihsut bangin Topa in a kamciam a hong tungsak hak hi zenzen lo hi. Note khat beek in siatna na thuak loh nading uh deih loin na vekpi un na kisik kik ding uh deih ahih manin hong pai nai lohna pen note hong khualna hi zaw hi. Aw, hih pen Topa Jesu hong pai baih lohna pen Peter in ah a na sianpiahna hi kik zaw hi. Pawlkhatte in ah, Topa hong pai ding ci, pai nai lo, pai nai lo ci-a a gengen tak ciangah Peter in ah, hi lo, Topa hong pai ding pen Topa in mi khempeuh Topa in ah vantung gam tun ding deih. Tua hang ah dena la i sak mah bangin ah, ka min hong sam ci-a i pawlpi sungah kua nusia nuam ding? Kuamah kinusia nuam lo ding. Tua ahih manin ah tua a neu pen Topa a thei nai lote, a thei laklawhte, thei a kisate, a kitel diam maw? Tuate theihtel taktak ding Topa in a ngak gige hi ve. Pawlkhat thei kisa in a, a thei het lo pawlkhat om gige hi ve. Tua ahih manin ah a theih lohna pen koi pan kilang hiam cih leh a nuntakna pan kilang ahi ve. Tua hang ah Topa Jesu in a gen, mihing khat a gah, singkung a gah in a kithei hi cih mah bangin, mihing pen a gamtatna tungtawn ah Pasian sungah nungta le nungta lo cih pen a kithei hi ngiat lian. Tua ahih manin ah mi khat zong pelem lo a Topa sungah nuntakna ngah ding. Tua pen bang kisam hiam cih leh repentance ci-in ah, kisik kik ding cih pen, kisik kik ding cih pen khial a kisate kisik ahi ve. Khial a kisa lote kisik ngei lo. Tua ahih manin ah, aw, ka gamtatna, aw, ka ngaihsutna khial hi ci-a a kisik kikte. Tua manin ah, Lai Siangtho siamten a gen tak ciang nidang a gospel ten zong gen gen in ah, mi khempeuh kisik ding hi ci. Ni tawm ni tak ciang ah, bang hiam cih leh, vantung gam a tungte zong kisik ding hi ci. Bang kisik ding hiam cih leh, ka laisai leitung ka om lai-in Topa ding ka sep tawm lua a, ci-a kisik ding hi ci. Bang hiam cih leh, hua takah i san tak, i san ding pen ka laisai a na siat dan, ei sangah a tamzaw a sang om tak ciangah, ka laisai kei zong tua chance ngah mah ing a, tua dan ding Pasian in hun hong pia mah hi napi-in ah, ken ka sem kha kei a, kisik taktak hi ngei, cih om ding hi ci. Tulai bel khangnote, Zomi ka hih khong kisik cih khong pong om mawk khat. Tua dan khong bel kisik theih, kisikna man hi lo maw. Hen, tate khong in ah, na ta ka hih kisik cih khong bang, leitung a tua dante kisikna man hi lo tua pen. Ka zawn kisik ing, pawlkhat in ci-in ah, tua khong dong kisikna a man hi tuan lo in. Leitungah i piandan a tuamtuam khat om na pen. A yang na hiah kisikna cih pen, repentance cih pen, Topa sungah kisikna. Aw Topa, ka sepnate, nang a dingin ah, hih sangah a kicing zaw a ka sep theih ding om mah a maw, ci-a kisik nading. Ei thum mi sung pan thum nai lo ten pen, ka laisai, Topa nang kong san khak loh kisik ing, cih hi ngiat lian. Tua ahih manin ah, hih lai-ah Peter i gospel ci pah ni in ah, lungdamna thu a gen pen, mi khempeuh gup ngah ding, Topa Jesu um a, kisikna man tawh Topa kiangah zuan ding pen Topa in ah hong ngak ahihna thu hih lai-ah pulak hi. Den a hih pen hih ka gen nop pen Peter laikhakte nangawn ah, tua laitakah Peter ten a lai, Peter pen Pasian hehpihna tawh nungzui ahih loh hang, amah bel kei zong nungzui khat hi ci-a kigen in, amah bel 12 lakah a kihel hi lo. In ah, a yang a Topa Jesu in ah amah lampi pan ah amah a tangthu i theihsa ciangah tom gen ziau leng, kei zong Topa mah hong sap hi ci-a, tua tawh nasia taka hanciam in, Topa Jesu kum 3 a zuite sang a man na tampi sem zaw lai. Tuni-in ah zong ei, tua in bang hong lak hiam cih leh, ei Topa Jesu a mu kha ngei lote nangawn in i nuntakna bup a Topa dingah zong a kisem thei lai ahih lam, hih Paul i nuntakna tungtawn in zong tha a kipia nuam hi hang ei. Peter nangawn in a laite sim in, a tel loh pawlkhat, a theih loh pawlkhat zong om hi lai ve. In Paul pen Pasian hehpihna tawh, Paul pen Pasian hehpihna tawh amah pen nungzui ahih loh hang, amah pen den a i gen Pharisee khat hi in ah, Lai Siangtho tel citak a tel khat na hi a, tua hang a Pasian in zong a na sap hi dingin kei bang kei ngaihsutna maw, kei ngaihsutna. Bang hiam cih leh amah lungsim khauh in, a yang hih pa pen zang leng Topa minthan nading a om ding hi ci. Bang hiam cih leh amah lehkang ahih ciang a, tua Topa lehpang pawlkhat, lehpang lo le, lote maw, na en leu cin hong kihei vang lak leh nasia taka Topa in a zang veve mah. Ei mi sungah zong om veve mah maw. Heh, a piat lua a kikhel cihte khawng zong om thei. En tua pen piat masak ding kong genna hi lo maw. Pawlkhat in ah Topa zat ding ut lua in ah piat masa phot ning ci-a lehlak in, piat in piat paisuak kileh kik nawn lo pawlkhat om. In hih lai-ah, a neu 16na simkhawm ni le, khat, nih, thum. Lai a hong gelhna sungah a thugente tuate mah a gen nuam ahi hi. A laigelhna sungah a teelhak thu tampi om a, a theihna kicing loin lungsim kip lo mi pawlkhatte in Lai Siangtho sung thu a ut ut a kawi hei uh bangin Paul thugente zong a man lopi-in khia uh ahih manin siatna a thuak lo uh hi, a thuak lo uh hi. Peter-te hun lai pek pana Lai Siangtho ut bangbang a phenphen, la ut bangbang a khiakhia a na om gige ve, tu hun a om tawm hi lo ahi, ute naute. Tua ahih manin ah Peter in, Peter masa sungah Pasian i Kha Siangtho i gen hopih lamlah lo in ah a khiatna a tel zo ding kuamah om lo hi ci-a Peter in a masa a gen khinsa hi ve. Tua pen pawlkhat in ah Kha Siangtho lamlah lohpi a, ama ut banga, ama i deihkaihna tawh Lai Siangtho khawng ahihna hanga, amah siatna a tuak lo hi ci ngiat hi mawk hi maw, siatna tuak. Tua manin ah Lai Siangtho pen nuntakna zong a piangsak thei mah hi a, a lehlakte a dinga gu khauh mahmah ahi gige ve. Tua hanga Topa Jesu hong pai ding pen suang pen, tua suang pen mi pawlkhatte a dingin ah nuntakna hi dinga, pawlkhatte in ah a tuk nading uh, a puk nading uh suang hi ding hi ci a gen. Tua manin ah tua pen bang gen nop dan hiam cih tak ciangin ah Topa kammal pen, aw Pasian hong hopihna hi ve e, ci a teltaka theih a i upna ah leh tua in man hong neisak dinga, i nuntakna Topa sungah hong kilam toto ding hi. Tua hi kei leh pen dena ci banga ut bangbanga Paul laikhakte, tua hun pek pana Peter te hun lai pek pana a na om Paul thugente pawlkhat in ah man kei ei pa, amah sumzonna hi, an nek zonna hi cih khawng a gengen dong na na om veve lel. Tua manin ah hih lai-ah Topa kammalte, hih a dena a masa hong genna khatna nihna sungah i et tak ciangin ah kamsangte tungtawnin Pasian nasem a sawltakte khat khit khat a banbana Topa kammal hong pulakte pen a mana i sim theih ding, i zak theih ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah a neu 17 tena pathangin sim ei a hi pen. 18 mate, he, 18 ma deuh. 18na bel a deihsakna hi in maw. 18na a deihsakna hi in ah, hih takah a kalsuan nading pen 18 tun theih nadingin ah 17na sim ni leh. Tua ahih ciangin ka itte aw, hih thute theikhawl unla, ngeina a man zui lo mite khemna zui kha kei, bulkip panun na pukkhak loh nadingun na kidawm un. In a Mang lai pen be on your guard ci-in ah. Tua pen bang hiam cih leh watch out tawh kibang ahi ve. Kidawm cih ciangin ah, i pai nading lampi gentehna, naupangte bang leh kidawm un, a pai nading la en o ci a. In tua hih be on your guard cih ciangin ah i pai nading mai bek hi lo-in ah i kim i pam zong khuadak ding cihna ahi ve. Kikem ding ei mahmah, guard cih ciangin ah ei mahmah secure, ei mahmah bangmah in hong sukkhak loh ding, a tung pan, a nuai pan, a pang pan, i nung pan nangawn a hong sukkhak loh nadinga kikep ding pen ei tavuan hi gige hi ve, mi in kuaman hong na khat lo ding. Tua manin ah tapidawte pen maw, i kikep ding, tua pen ei kikep nading pen ei le ei kizo lo ahih manin ah Pasian kiangah kinga in ah, Topa aw, hong kem in ci-a thu i ngenngen ahi ve. Tua manin ah tu hun ciangah Kha Siangtho hong kem ci. Tua manin ah hih lai-ah Peter in ah a gen nopna ah, dena thupiang ding khempeuh hong gen khin ta. Mi zuau thei, mi khem theite hong pai ding. Tua bek tham lo-in ah ni tawpna ni hong tun tak ciangin maw, ka laisai, leitungah, leitung cih thadah vantung nangawn ah zong na bangmah om lo ding ci ngiat ahi ve. Mei tawh hal ding ci hi in ah. Tua pen a nih veina ding ahi ve, Topa hong pai ding, Topa hong pai ding bel khat veina hi ven cin maw, leitung a sawmna a nih veina ding hi ta. A masa pen Noah i hun lai-a a sawmna, hiah gentehna in zong Peter in zong na na gen khin ta. Tua manin ah hih lai-ah i kidop ding, ahih kei leh i kikep zia ding pen dena a kigen, hih a san tawh ka at pen a man lo, hiah, not be carried away by the error of the lawless ci ngiat Mang lai-ah maw. Tua manin ah thuman zui lo ci hiau in ah, in lawless cih pen, bangci ding hiam maw, ut bangbang gamta cihna hi ve, lawless cih pen. In zuih nei nawn lo. Tua hi leh tua hi ding, hoih ding, hoih lo ding cih khawng ngaihsutna nei nawn vet lo. Hih tuate khemsa a om lo ding. In hih pen Korintu pawlpi ah zong a piang ngei ve. Nidang a hundatna ka gen ngei, no zong thei lai nu cin. Amau pen, hih ci le sa pen maw, leitungah i nusiat ding siatna piang ni lai lai ciangah bangbang i gamta zongin a phamawh lo hi, a ci ahi ve. Nekna dawnna phamawh lo hi. Numei pasal ut bangbang gamta phamawh lo hi. I lungsim i kizawh nak leh kingah. Bang hang hiam cih leh ei pen hih pumpi pen a kisiat, leitungah a kinusia ding hi. I kha bek mah vantung pai ding, Kha Siangtho, i kha pen Topa kiang tun ding bek thupi hi cih pen tua theory om ngei ahih ciangah, tua ciangah Korintu pawlpite kiangah Peter in ah, zenzen lai ciang Na pumpi pen tua bang thangtat ding hi lo. Na pumpi pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinn hi cih ciangah biakinn pen bangci koih ding? Biakinn Pasian tenna dinga koih ding, ut bangbanga thangzat loh ding cih a gen nopna na hi a. Tua manin ah hih lai-ah lawless i cih pen dena i gen mah bangin ah Pasian thu, Pasian sungah suahtakna om, ut bangbanga om cih bang hi thei ngei lo. Tuate pen dena false teacher, dena kong gen banga, kei pen Khazih hing cia hong pai ding hi peuhmah lo. Pasian nasem kineih a mi tampi tak hong pai ding a, Lai Siangtho mah hong len ding a, Lai Siangtho mah tawh hong kap ding a, Lai Siangtho a hi a, hi a ci ei, a deihna teng la dingin tua teng tawh mi khempeuh lampialsak ding cih ngimna hi lian. Tua manin ah hih lai-ah khemna zui kha lo, tua thuman lo zuite cihna hi a gen, ngeina man lo zui ci a gen in maw. In tua manin ah kidom ding. Tua ciangah a eng tawh, a eng a naipak tawh ka hih pen bulkip panin na pialkhak loh nading uh ci. Bulkip pana pialkhia i doctrine pi cih ciangin ah Pasian i upna zungpi panin a dong, tua pen tua hi ve aw hong cih leh, hi thei lel mah e, mate piang lel mah e cih ciang donga awlmawh loh ding zah dong dinga i upnate nangawn hong sulawi ding cihna hi ve. Tua manin ah lauhuai mahmah. Tua ahih ciangah Peter in ah a lawmte kiang, a thu uppihte kiang le a naseppihte kiangah hih pen Pasian Topa Jesu in zong a nuntak lai-ah hong gen thu, Lai Siangtho lui sungah kamsangte in zong a gensa thu vive ahih manin hih pen ei, hiah, be on your guard cia hiah a na gen pen ei mimal khat ciat i tavuan hi ngiat. Pawlkhatte na ngaihsun ve maw, pawlpi sungah kha gupna ngah ding khawng siate tavuan cih khawng ngaihsun mawkmawk a. Siate in bel gen mah ven cin. A hiangah eimah i kikep ding hih lai-ah a na genna Peter in ah hong khem dingte pen hong pai ding. Eimah i kikep ding. Eimah Topa kammal sungah nuam a, zungthuk kha a, kiptak a i din ding. Tua pen hih lai-ah a thupi mahmah. Tua ahih manin ah kidop pia kidawm ding. Tua ahih manin ah thuzak khempeuh zong up khit ding hi lo. Lai Siangtho tawh kituak maw kituak lo cih et ding ahi hi cih pen hiah Peter i genna. Tua tak ciang bekin ah dena tuni a Pa Thang in ah hun kipatna hong hon mah bangin ah picinna, Khristian nuntakna man tawh nuntakna, tua pen Peter in ah a lunggulh thu, a thungetsakna 18na hiah bel sim nawn ta ni in ah. In tua pen Pasian mai-ah paubanna zong om nawn lo ding a, Pasian muhna ah i hihna khempeuh neu hi, lian hi, Topa muhna ka laisai. Nang thuman citak pa, nang thuman citak nu ci-a Topa in hong mu ding a, tua in i mainawtna, i goal, i kung ahi Topa ni dongah eite tha hong hatsak ding, eite tua ni dongah hong tonpih ding ahihna thu tuni-in ah kiphawksak phapha hi hang. Tua manin ah Peter in ah a thu uppih mite le a naseppihte deihna taktak le itna taktak hi, hih a tak ciangin Peter pen Kha Siangtho tawh kidim khin. En Peter i nuntakna dong i theihsa hi ve. Topa Jesu vantung kah khit a, amau hih upper room ah Kha Siangtho kibuah ma le kibuah khit nuntakna kilamdang pi a kilamdang ahi ve. Tua ma pen bel sih ding peuhmah pen amah a lau lua i lian Peter pen. Tua mah bang Topa Jesu sih ding pen phal lo. A hanciam kei, amah i hih theih zah hanciam kei. Ahi hang Topa Jesu Kha Siangtho a san khit tak ciangin ah Topa hangin a thuak ding khempeuh pen welcome a ci hi lian ahi ve. Johan tawh kisat ka laisai. A nungzuite, a lawmte kiangah lak hi ahi ve. En dih uh, kei kilawm lopi in ah Topa hangin ahi bangin ah thuak dingin ah satna ngah kha ing ei ci a lungdamna ko ahi ve. Amah dahna tawh a pai hi lo. Tua manin ah hih pen nuntakna kilumlet lian cih pen. Tua ahih manin ah Topa muhna ah paubanna om lo nading pen ei i sep i bawlna khat bek tawh lem lo a, Topa mah in ah hong kalsuanpih a, Topa Kha Siangtho mah in ah tha hong got kei leh tuate kisem zo het lo. Peter ahi zongin, Paul ahi zongin, nungzui khempeuh sihsia a si vive hi. Leitungah a sauvei nungta penpen pen Johan hi in ah, tua zong sathau ah a kihal, a si zo lo ahi ve. Sathau ah a kikang. Thlarau a kikang a si zo lut, a sih zawh lut tak cianga Patmos ah pinendan exile a thuak a, thawnginn sungah tua teng pana mamang muhna bang a tua pana a at hi na. Tua lo khempeuh sihsia a si vive, bungbukhai tawh, ngawngtan thuak tawh, en, vun a hinga hawk thuak cih khawng zong om hi lai in. En, ka cihnopna ah tua bangah a thuak zawhnate uh pen Kha Siangtho ompih mana a kithuak zo. Kha Siangtho ompih manin tuate pen Topa min tawh sang zo, sem zo a, Topa muhna ah paubanna om bek lo tham lo inah Pasian na tuni ciang dongah teci ahihna tuninah a kipulak hi hang. Tua mah banginah i nuntakna zong kung dongah i taitak ciangin kim le pam pana hong gen mawkmawk, huzap mawkmawkte tawh i to khak loh ding. Tua pen Topa kammal, Topa thuzungpi mah ah kiptaka dinga i mainawt ding tuninah gen nuam hi hang. Tua ahihna nak leh ni khat ni ciangin i ngaklah mahmah min hong kisam dinga ka laisai cia tua ni cianginah min bek tham lo inah, nang pen leitungah ka nasem citak hi ci, cinah pahtawina nam tuamtuam Topa inah letsong hong pia dingte ahi kim ciat dingin Topa inah thupha hong piaksak ngiat ta hen. In i tawm nadinginah tua dena ciangin bel singlamteh, singlamteh ci yau inah. In a singlamteh bibik ei level ut keng e cih dan khat dek a ka sawk inah. In tua dena a tawmna, ka min hong sam cianginah cih pen bel kei bang tha ngah deuh maw. Tua ciangin ni khat ni ciang ei pen min sam ngah dingte i cianga tua pen lawp taka sa ding hanga, Topa min phat ding hanga. Tuni-a i zakte zong ciamteh in, aw, hi mah i, Peter gente hi mah i, Paulu gente hi mah i, kamsangte gente ahi taktak mah hi, tuate ka nuntakpih ding hi, cinah nuntakpih a, mainawt a, kungdong a tungte i hih dinah, Topa min phat khawm ni leh. Worship team te hong kahto unla. Topa min le ama thu ah ka maizum ngei kei ding. Ama thu le a singlamteh ka pahtawi ngitnget ding. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, tuni nangmah biakpiaknate ka kipatna uh laizang tawp dong nong ompih a lungdam ko in na min kong phat uh hi. Tuni nangmah min kong pahtawinate uh, nangmah min kong phatnate uh, nangmah adinga kong piakkhiatna khempeuh, lungdam kong kohna khempeuh na minthan nading hi ngiat ta hen. Tuni ka lunggulh uh kong pulak theihte uh ahi zongin, kong pulak theih lohte zong Pasian, mimal kim adingin nangmah hoihna ka muhna uh hi bek tham loin, nangmah hoihna mite adingin teci ahi ngiat dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni in ah Topa, na nungzuipa Peter laikhakna nihna a lian 3 sung teng nangmah hopihna kammal na tapa tungtawnin Topa Pasian ka kigen kik uh a, ka kiphawksak kiknate khempeuh a diakdiakin nangmah mai-ah Topa ni ahi thukhenna ni ciangin minsamin lungdamna tawh nangmah kiang panin thupha sanga paubanna om loin na nasepnate hangin ah thupha ngah mi na hi hi cihna kammal mimal kimin ngah kimin nangmah kiang panin thupha a sang kim ka hih theih nadingun a tapa it neihsun hong pia Pa Pasian hong itna thupha, a nuntakna hong pia in a sisan manpha tawh eite hong lei hong tan Topa Jesuh Khazih hong hotkhiatna thupha le nisim eite hong ompih in tha hong guanin Pasian deihna bang hiam ci-in lam hong lak tawntung, hong ompih tawntung Kha Siangtho ompihna in note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam mang ei le, Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw le.